kasalanang di niya ginawa. Kahapon lamang ay kapiling niya kanyang asawa at anak. All rise. Namumuhay The court is now in session. munting tahanang may tuwa. Sergeant at Arms, maintain peace and order while the court is in session. Ay pinutol ng isang Sa pangaran po, kanya. kan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB AM. May sala sa isang krimen na di naman niya ginawa. Counsels for both the prosecution and defense, kindly acknowledge your presence. Arungan ng isang nilalang na katulad niya. Ini po ang sarong espesyal na programa, Ilan pang Legally Yours GB. kasalanan. Mag-uro restorya kita kan manlain-lain na probisyones kan mga leyes digdi po sa Republika kan Pilipinas. Walang mahirap. Tanganing maprotehiran niya to an sa tuyang sadiri, pagka-persona, asin propriedades. Bakit Siring man, mairespeto niya to, maobserbaran man ang derecho kan sa tuyang kapwa Pilipino, kapwa tao. wala na bang katarungan? Katuwang ta si Manny Tutanyes sa technical control. The man from Barcelona. Technical control, Manny Tutanyes. Manuel Tutanyes. Kasalanan. Ang ganda talaga ng pangalan. Unique. Very regal, foreign sounding name and family name. Manuel Tutanyes. Kastilang-Kastila. Marami ang nagdurusang mga walang From Barcelona. Sa newsroom, yaon dyan siyempre si News Manager Mar Dela. Sa production center, yaon dyan si Angel Mustaza. arungan. Ang anghel kang DZGB. Sa IT, Ilan pang tulad niya. si Mark Sian Madrid. Walang kasalanan. Ako po ang sa indong presiding officer. Di Ang sa indong husgado. pantay. Walang Si Pio Fernandez. Pero, day po muna ang sa tuyang panyero ng bayan. nagdurusang Si Attorney Giselle Basanta. Naghagad nga ning dispensa sa korte. ilang araw na lang Sige, haharapin. taigos siyang ikukumple na mga bagay-bagay sa ibang korte. Paano niya Kaya sige po, ikaw na siya'y sadyang wala? kita nga na mag-iriba-iba, mag-ore-restore kita kan mga illegal na bagay. Siyang Tawara so sa tuyang abogado. sakakala. Mga illegal na bagay. Diyos na rin ang siyang bahalang maningil kung sinong may kasalanan. Hello, hello, hello. Meron bang nagdadangog? Nanyakan niya. Sa Legazpi sa sentro, marhay na aga, tabi. Pati man po sa Daraga, Albay District. Bakal na kay Mga pagtaraning niya tong lugares digdi sa Albay. Ang siyudad kan Tabaco, Dispues, Ligao. ng tao kung minsan Kudso mga pagtaraning tang probinsya sa Bicol, diyan sa Catanduanes. Good morning sa Indogabos kay Gobernador Boboy Kua. Sige so pang distribute nin mga yero duman sa Kikaya na matabangan kabata. susog sa resources man kan gobernador and kan gobernador kan probinsya kan Catanduanes Kay dami ng buhay na inutang. para tabangan itong sa mga nagkararaot baga kan nakaaging bagyo, super typhoon. Patas ng tao kung minsan ay di mo. Good morning dyan sa hierarchy kan administrasyon ni Gobernador Boboy Kua.
Digdiman sa Albay, kay Gobernador Al Francis Bichara. Sanang wala. Sa Legazpi, kay Mayor Noel Rosal. Sa Daraga, kay Alcalde Vic Perete. Good morning, amigong King Reginaldo. Oho, maray na aga tabi, amigong Kings. Hilingon ko daw ining kuan, mga data tadigdi. Kumusta tabi, King? An sa tuyang kuan, an sa tuya dyan na kamugtakan kang panadyon. Aha. Aba, meron tayong kuan, ano? Meron tayong informasyon. Sige, I'm gonna take. Copy ining nagpadala sa kuya ning informasyon, ano? Copy ini. Ano ba to? Oh. Sandali, ano? Oh, ba? Ito muna. Sige, i-follow up niya to ini, ha? Naku, talaga naman na kuan. Sus Maria Josep, ano? Yung oho, you are directed to locate the following individuals. Yugon mo an. Oh. Aba, sige tabi. Aha. Uy, talaga naman. Ay, naku talaga. Oh. Sige ta, i-follow up niya to ini tabi ini. Dipisil po an igwa kitang mga maputok ning istorya manungod sa SARS-CoV-2 ining bagong variant ining B117, ano? B117. Daitabi kamo mag tamang-tama iyon na sanay ni pag-orestoryahan ta ano ta si Pope Francis bada si Pope Benedict XVI nagpa-injection na po kan anti-COVID vaccine. But the problem here is sa bilog na kinaaban, ano, naglalakop na so ikaduwang variant, ikaduwang klase kan COVID ining B117. So mas pang makaskas na makaulakit digdi po sa satuya. Whether igwa na digdi sa to sa Legazpi or dai, ang pinaka-depensa niya to primero siyempre ang amang Diyos. Ha? Ang amang Diyos. Padagos kitang manarig. Makimaherak na mawara na ang COVID na yan. So mga naghehelang kan COVID, dating COVID o subagong COVID, mabulong na, dahil na makaulakit. Buda kitang mga pigbibiyayaan kikarahayan ng salud, padagos na ining magamit sa karahayan. Ano po? Buda social distancing, proper washing of hands, face mask, face shield, Buda, dahil nga na magpararuluwas. Ano? Taan senaryo, ngapit na panahon dahil taman pighagad. Please, be prepared enough as a family na sa community, kung igwaman ning magbutwa na digdi sa tuya, may pinagsusubaybayan kita tabi ano, na mga development. Kung igwaman magbutwa na sa satuya digdi nin second variant kan COVID-19, at least we are prepared. Ha? Preparado kita both sa satuyang familia, psychologically, physically, emotionally, economically, preparado tabi kita. Tanag-adang-adang na tabi ang bakuna. Sustiniranta, in kaso, igwaman digdi sa to sa Legazpi, nin panibagong variant kan COVID-19, lalabanan tayan sa paagi kan pagsunod kan pinakasimple sa naman na antidote, pangontra. So tinaram ko sa Indo, mahal na Diyos, buda pagsunod sa mga minimum health protocols. Tangapit na aldaw, dahi taman pighagad, sana dahi magkaigwa, because of the speed
and characteristics kan genome kaining bagong COVID-19 sana po ining pinagusubaybayan tang istorya dahil mandig di magkaigwa nin bagong COVID-19 sa siyudad kan Legazpi. Tabi yan ta dipisil po yan na mangyari. Baad kun sana dahil man ito kita naman magka-lockdown kana yan tabi. Siya, sandali muna ta. Makuang kita ini sige tabi. Regarding departure from Jordan. Sa Alabang. Yan, tabi Nasa Alabang po. Okay. Igo ako tabi Sir Tony tabi, the person being named is yaon po basado sa satuyang initial kaining pagsususog kan storya kan string of events. Sir Tony Reyes, good morning. Daiman po yaon duman po sa Metro Manila and is currently undergoing yung nagkakanigong health protocols. Daiman po digdi sa satuya pa. Yan, daiman po. Igwa lang pa ning direktiba, siyempre ang otoridad, igwa iyan ng ipapasunod na sistema sa pag-trace kan mga persona na kaipuhan malocate for the protection of the community. So it's just but natural na mapaluwasin na ning directives, buda i-alert, i-put into action ang nakaready na medical protocols tanganing maprotehiran ang komunidad. So sa satuyang initial na pag-uugi kan istorya, dahil mandigdi po ning persona na positive sa SARS-2 COVID variant pa. Tabi Taigo baga po nin nag-abot duman sa Metro Manila na Pilipino, huminali siya sa Manila kan Disyembre 27 ata yun, kan nakalihis na taon, if my memory serves me right. Huminali kan Disyembre, pasiring duman sa Medio Oriente, igo ang kairibang babae, and then nagbueltada digdi sa Pilipinas Enero, and to cut the story short, nagpositive sulalaki. Nagpositive sulalaki sa COVID-2 variant yan. For COVID-2 variant. Pero so kairiba ka ito tabi na babae, negative man po, negative man. And so mga kairiba ka ito sa eroplo, pinangangag contact trace man tabi. Okay. And then igwaman, nin mga nagburot pang informasyon na may mga hali man sa ibang nasyon na mga taga-Bicolano, mga Bicolano man, or pura man po negative man tabi yan. Dai man po nin nagbubuto pa na official na konfirmasyon kayan hali sa Department of Health. Yan. Anyaon paano digdi, pinagko-contact trace man lang. We have to be very clear sa mga nababasa niya to
with all comprehension sa mga nababasa niya to na mga sources na dokumentos, anyaon masana sa dokumento is in connection sa igwan ng nagpositive na SARS-CoV-2 digdi sa Pilipinas, igwa manin mga pipa trace na mga persona na posibleng hali sa ibang nasyon, pero dahil man nangangahulugan na itong pipa trace positive na. Yan, tabi ha. Okay, kaya aron po ang kanano. Pipa locate sa natabi. Pipa contact trace ngani, ha? Yan. Sige, sa suuyang po manatabi ang mga dapat niya tong ilaog sa isip, ha? Sige. Yan, sige tabi. Yan, may mga kopya kitang mga nagkaka-recibe puon pa kaso banggi. Kaya yan, tabi ha. Na mga istorya-istorya na. Maray na agad tabi kay Madam Marilyn Coral. Yan, sabay-bay. Legazpi City. Good morning sa Indo dyan sa kay Madam Marilyn Coral. Yan, tabi ha. Maray naga kay Sir Tony, for the prosecution, Your Honor. Sige, your presence for the prosecution, Sir Tony Reyes, is hereby acknowledged and put into records. Yugun ma. Maray naga dyan sa mga taga Santo Niño, Santo Domingo Albay. Yan. Diyan databi sa porsyon kan porok tres dap-dap. Pun kasuod mang aga dai panin kuryente bata may mga nag-online ba sige tay paabot men ha purok tres kan dap-dap pun pakasuod man ege tay paabot men sige yan po muna tabi ha ang mga storya na sa tuyang tinauban ning nagkakanigong prominensya sa enot nakabtangga sa tuyang programang Legally Yours GB pabin ngunyan bako ngunang legal illegal mo tada iso sa tuyang abogado. May pinag-asikaso na dapat na maisumitir mo niyan sa mga korte. So sa tuyang resident attorney, si Attorney Giselle Jess Basanta. Oras Pilipinas, alas 11:31 nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kay kung Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang iba ka, idol kang
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat. Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals, gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo, The Business Center sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena swak. Enjoy 1050 pack. Sagot Kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsena's back, only $10.50 SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilabian. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Impormasyong legal ang hanap mo? Opinyong legal ang gusto mo? Kasimbagang legal sa problema ang kaipuhan mo? Ang kasimbagan. Yaon sa programang Legally Yours GB. Ini ang bagong programa sa DZGB na madiskutir asin mapaliwanag kan mga eksistidong lay asin magtataoning legal na kasimbagan sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Programang pangtawo para sa tawo asin kantawo. Legally Yours GB. Ignorance of the law excuses no one. Kaya dangog na para masabutan. Legally Yours GB. Abangan kada Sabado alas 11 ng aga, kaiba ang tambalang Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Legally Yours GB. Siyempre sa DZGB. Nilalang na katulad niya, ilan pang tulad niya ang magdurusa ng... Thank you so much, Maniti. Digdiman sana sa Pilipinas bayaan sobrang ribukta sa bakuna. Ano man sa ibang nasyon, uto baga sige nang irinjeksyonan, dahil manin mga question sa presyo, sa efficacy, kung gibo sa China, kung gibo sa United Kingdom, sa India. Digdiman sana sa tuan kadakul nin mga eksperto. Uto baga sa ibang nasyon, tranquilo, dahil manin nagkakagaradan. Sa tuya man sa naisus. So problema medikal, nagiging napighaloan na paano, nin istorya politikal. Iba? Sa ibang, sa Indonesia, ano na Angel, may istorya nang nagkakanap na si Presidente Widodo sa Kisame, Buda sa Lanob. Mambaga! May istoryang garo na sumbi si Presidente Widodo kan Indonesia kan pagpa-injection niya kan Sinovac. Dahil mambaga! Digdi masana sa satuya, Isus Maria Joseph, pig mamaldisyon na so Presidente, pig mumoda so Secretary of Health. Ano na kita kaan, we cannot speak in unison sa Pilipinas. Mantang uto sa ibang nasyon, tranquilo na. United Kingdom, dahil baga kita, malinig na baga, Angel, dahil na baga mga bareta sa United Kingdom na may nagadag, dahil na baga, so injection dahi, ang pagpa-injection, dahil ninaro ka na ribok, tataya ng binakal, natataya ng pig-injection. Digdi masa sa Pilipinas, maimbestigar sa Senado. So mga oposisyon, siging pakakak. Ano na kita kayan? Can't we just trust the process and the system? At least once for a while, sa buhay niya to digdi, sa ibabaw kan kinaaban. Ade, nga, sa CNN nagaparahiling kita kan mga news, both on air and online. Ay maning sa United Kingdom, daing nagreklamo sa pag-injection. Sa Indonesia, sige ng injection, hali sa Sinovac sukuan. So, injection. Digdi sa satuya na Isus. Are we now exercising over democracy up to the point na dahil nakita ni trust sa process as in sa system? Iyon na baga gayon ang nagluluwas ngunyan, hilinga. Dakol na ngunyan ang nagdududa sa abo na magpa-ineksyon ta kung ano-ano na dadangog na opinyon, konklusyon. Samantalang igo kita, nin mga yaon dyan sa gobyerno, igwanin nakataya na responsibilidad, buda kredibilidad, may lisensya, Food and Drug Administration, mga doktor, mga siyentistas, mga microbiologists, mga nag-aadal kan efficacy kan bulong. Pero ang ipipaurog niya to, so nababasa ta sa Facebook, na kung ano-anong mga opinion, na dahil man nga ning inadalan, manunungod sa efficacy kan mga medisina. O hili nga, dahil pa nga kita digdi nagpupuon ka na injection, maribok na kita sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, oto na tranquilo na.
So kababayan niya tong taga-Tabaco, si Madam Rose Clemente na nagtatrabaho sa Medio Oriente, tig-injection na duman bagamani na interview tadig di sa tingog kan banwaan ka nakaaging mga aldaw. Tranquilo bagamani, digdi ngaya sa mo sa Dubai. O yan gobyerno, sararo ang tao pag sinabi kan gobyerno, asinsado baga sinaduman mani bako? Digdi sa satuyan an ina kong Diyos. Day mo na maintindihan. Ang pigahagad ngunyan kan kinaban kang World Health Organization. Budakan mga luminaryo sa bakong so luminaryo design, so nagigibonin mga design sa motorsiklo ha. Luminaryo mediko, luminaryo scientistas, nag-aradal sa medisina. Please, trust the process and the system. Tanganing maglangkaw an porsentahe kan mga tao na gustong magpabakuna. Takon arog kayo ni sa Pilipinas dahil pangan ining natutudukan. Itong so legal na naglaog na, maribok kita, nagkikrear nin pagbaba kan level kan kumpiyansa. So kung nababa ang level kan kumpiyansa sa pagpabakuna, dai ma-attain so pig-apod na herd immunity. Ano po ining herd immunity? Sabi kan mga mediko, dapat mayoriya kan populasyon na injeksyonan asin immune sa helang na iyan. Tanganing suhelang mapara dahil na magparaulakit. Nya kung arog kita kainidigdi sa Pilipinas, ang character trait niya to, we always question the decision of our government because we don't like them politically. O papaano na? Dahil kita matubod ta. Hinaluan na ng politika so question medisina, so issue medisina, so sitwasyon medisina. Hababa, diit sa mga mapa-ineksyon, anong mangyari? Sabi kan mga mediko, kung dahil ma-attain ang mga 80% na pag-injection kan populasyon, yaon man giraray an urulakitan, yaon man giraray sukugaw, yaon man giraray su virus. Those are the people na mga nagharap pakaka-questioning kan pag-purchase kan bakuna, Sinovac, Pfizer or what. Tama naman siguro. Can't we just trust the process ta? Dahil man gayod nin persona na nakatukaw sa pwesto na makikitransaksyon man sa sarong parmasyotikong dakula na ang isip kickback na samantalang ang nakataya, halimbawa, yaon sa pwesto, ang nakataya man subuhay kan constituentes, including mga kapartidaryos mo bako man di ba? Halimbawa, sobrang naman kaitum kang kalag mo, kung ang pigo para insinuar sa iba, kan iba dyan sa Facebook na makickback niya paano sa presidente, Sinovac kickback, tap amigo ngayon sa China, sobra naman gayon kaitum kan kalag, kung sisay man na gobernante, maisip ning arog pagkaan mani bako, na makikikontrata sa sarong parmasyotiko na bako man epektibo ang bakuna, tapos ipapatudok mo sa mga constituentes just for the sake of kickback. Ano? Can't we just trust the process at least for a while? Can't we just trust the government at least for a while? Di ba? Pig-aradalan man yan ang mga yaon sa Food and Drugs Administration, nag-aradal aning hararom, manungod sa mga bakuna sa mga bulong. Yan. Ngunyan, ang sabi bagakan gobyerno, kung habo ni magpa-injeksyon sa araw ka na bakuna, dahil man nga pigpipirit. But the question is, kung hababa ang eagerness kan mga Pilipino na magpa-question, na magpabakuna, yaon man giraray, so kugaw. May mga rason man baga kung nata Sinovac na so pigkua. Sa presyuhan pighiling. Sa presyuhan pighiling nasa tahaw sa Sinovac. Igwang maabot sa tuya man na Pfizer. Bako, igwang bagang maabot na Pfizer.
aprobado na kan Food and Drugs Administration supigapod na emergency use approval. Gusto sabi yun, tugot na sa Republika kang Pilipinas na sige na, magpa-iniksyon na kan sa Pfizer. O, igo ni mga opsyonis baga. Ang problema paano? Taini man na presidente tan, nasubrahan naman ning sa China, deal sa China man eh. Aram niya naman sana, naan mga tao, igo ning sentimientong halangkaw kontra sa China, tigo para dududo pa sa China man eh. Tigo para insister pa sa China. Dahil na makataramkan sa presidente, makaingin, Mr. President, tone down ang sa China. Di ba man eh? Because the effect is no longer good. Mani, di ba? Baka unang aram niya ng antawo may anti-China sentiment. Pig pa para uro-utro niya pa sa China. So sino ba? So sino? Not good. Di ba man eh? Taking for the sake of argument na efektibo man sa Sinovac, tamala, nagpa-indiksyon nga ni iso presidente kan Indonesia ning sa Sinovac. Dahil pa man baga nagkakanap sa lano buda sa kisame. Pero dahil mo mahali yung fear, buda apprehension sa mga tao, lalo piga para duduk mo pa. Tone down ng naman eh, di ba? Tone down. Oh, kaya iyan ang problema. Tan efekto, so tao hababa na su kumpiyansa lugod. Pagababa ang kumpiyansa, dain halimbawa, dain ma-attain so 80% magpabarakuna, tatarakot man eh, yaon man giraray, so COVID, dain mawara. So anong implikasyon ka in the long run? Dain kita makakabalik sa at least new normal. Dain kita makakabalik sa normal. So ekonomiya apektado. Gabos, dain kita makakaabante sa pagkaka-stack up sa sitwasyon tang ini. Why keep on insisting? Sinovac na ang tao, dagit asin takot, diyan bako. Pwede mo mag-as president, igilid na ko ng Sinovac na andig-dig kita sa Pfizer, ta iyon gusto kan tao, iyon kan, day baling medyo mahal-mahal, basta igo kita ning kumpiyansa na, gabos ma-injeksyonan, tagabos nagtitiwala diyan bako man eh. Makapagal-pagal man paano man. Di ba? Why keep on insisting China, Sinovac? Jesus Marios yun, hindi maintindihan. Sa tuyang kuan. Dalagan kan sa tuyang istorya ngon yan. Sensya na po muna ka mo, we are out of bounds o context duman sa programang Legally Yours ta dai po ngon yan si Attorney Giselle Basanta. Habo ko man magtukarin mga isyong mga provisiones kan leta. Bako magtaabogado. Sala baga yan di may mapreso baga. Sabi nga yan ni Pio duman sa Legal Yours, yun yung tama susog sa lay. May mapreso baga ako pon may kasalan. Kaya ngon yan so mga illegal ngo ng pahit ha. Ay, kamo dyan sa palasyo, tama na ngo nagpara-insister kan Sinovac na yan. Paano ba? Aram naman sana nahalangkaw ang anti-China sentiment man di ba? Dagit sa China. Iyo bagi para insister nindo. Dawa pa effective iyan. Pero ang tao halangkaw ang anti-China sentiment, siyempre diitan magkakaigo ng interest ka na magpa-injection. So what would be the effect? Hababa ang porsentahe kan itong suma-injeksyonan. Pag hababa ang porsentahe kan na injeksyonan na populasyon, sabi kan mga mediko, mga doktor, yaon pa manggiraray so kugaw, day mahahali. O pag yaon pa manggiraray so virus, day mahali, tadiit so nagpa-injeksyon, ta Sinovac ngay so pig-injeksyon. Abo ngay kami kaan. Anong resulta? Iyo kita kaini. ECQ, GCQ, MGCQ. Paano na? Sarado ang buhay, sarado ang ekonomiya. Ilinga. Magkarasaran kita ngunyan, saro sa ng ehemplo ha. Magkarasaran kita ngunyan. Haputa daw nindon mga estudyante sa elementarya, maski so mga halangkaw ng level. Kung igwang naok mo niya natultol sa modular learning o sa e-learning, baka hababa tabi ang ang level of comprehension ngunyan. So mga nakaokod, hababa. Delikado yan man eh. Tangapit na panahon, sisayin makarapot kan gobyerno niya to kung itong so mga padagos ang modular learning niya na nagsimbag mga aki, ang mga magurang, ano man eh. So mga aki, makopya na sana.
kan modyol. Siya makapot kan sa tuyang gobyerno. China. So, China, hindi po kan. Diba? Isa yan mapadalagan kan hudikatura. Isa yan, China. Isa yan mahadangog kan mga kaso. China. Kadaining tultol na pag-aadal ngunyan sa totoo lang. Magkaigwa kita ngunyan ning random comprehension kumbaga survey. Kung dakol ang nakaukod ngunyan sa ihaputa daw ini sa DepEd kung negosin nagigibuho na assessment kung kumusta ang level of comprehension na na-attain kan mga nasa modular learning. Ihaputa daw sa DepEd. Ano? Sige daw. Mas kinig di sa Bicol. Kung sa paghiling ninda, nakaukod sa mga pupils, o sumagurang so nakaukod. Kayo so nagaw para si Rimbag duman sa module. O paano na yan? Madarakula ining mga pupils niya to. Daing naukod na tultol. Ano nasasabutan ninda sa pagpadalagan kan sarong lokal na gobyerno? Anong maukod nila sa pag-transaksyon sa negosyo? Mapagalon niya. Sige po. Court is now adjourned. Sergeant at Arms, you may open the doors of the court for both the audience, the prosecution, the defense panels, the accused, and the respondents to go away. To go away. To go out of the courtroom. Salamat kasi doon pagkantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa diyang walang kasalanan, tanging ang Diyos lamang ang siyang saksi at siyang nakakaalam. Diyos na rin ang siyang bahalang maningil kung sinong may kasalanan. Dumating na ang araw, haharapin na niya kanyang kamatayan. Sa isang upo ang bakal na kay dami ng buhay na inutang. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxfit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxfit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxfit! Maxfit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka! Alagang Unilabian. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilabian. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Luto!
linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa kulugan payo asing kalintura, ang biogesic, Matibay! maasahan ng tibay. Igwa pang alaga, kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink, katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi din mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip